Oi, Bren. Oh, Waisong bo. Choi lo ko. Ne jo. Inutvet bo. Oh, inutvet. Heri he, elong adim lam arjudun long, mane interview kipi do, yor. Lasi interview pidun nang, pidun ni mana? Bukit ko, to English ke thekthe. English ke matha nang ko, ne nangthanpo, ne thek mo ko. Oh. Nang kopi ma nangkarju, ne nangthanpo English alam ke. Oh, to, nang pidun rapen nang pulo. Oh, to. Nangthan cho. Son son ni English alam nangthan tha. English alam ma? Oh. Ai, ne thek pu ke chethan bin lo. Kopisi ne laso amonit aphan ajan thanpo lo. To, nangthanpo. Ke. Tunde la dale dam sunang jo. Kono dak ma jo. Oh. Dah, ini lo le chethan na. Pu he, English pen he. Oh. English pen? Oh. Thekthe pen na? Thekthe. Oh, to, ne nangthanpo dei, English pen ke di. Dak vangtha pu ke, lapu lo ho. Come here. Oh, dak vang oi, hano come here. Pi dak damtha English pen pulo sa. Hu dak damtha English pen na? Oh. English pen hu dak damtha pu ke di. Lapu lo ho. Come here. Te Biren, oh, neke English eson sonni nangthan-etlo ke. Oh. Pina interview pidun rapen na. Pidun na. Konatlo chinghongpo? Hala, Thengpi arong along he. Oh, oh, Thengpi arong. Hodai chinghong ber along dei. Oh, oh. Anta neke nangphan chok kha dei. English alam ke matha nanglo ti Biren, ne dolo. Oh, iya. Non ta eson sonni nangthanlo nangtheklo mati ko. Oh, oh. Te Biren. Oh. Pina pitong ang dei. Oh. So monit aphan chok kha, son ma jo. Nang ke nanghong loi lo. Oh, nanghong loi lo. Tangte, tong tang lo ke interview pidun na. Dah, dah. Neke neke ko. Nang kopi ma nangthan, kono sang nangthan ene le. Matha nanglo ti ko Biren. Interview kipi ke itum kelong vekpo, matha nangnelo. Ta itum aphan nephan kopi ma nangkarju di, ne nangphan nangthan-etpo. Laso ateng nangthakdun-etlo te interview ke nangki-unlo. Pion akam chot mati ko. Nephan hedi. Sir A pule nangju, B pule nangju, stand ne nangphan nangthan lap. Nang ta laso ateng le thakdun thorthor dano. Oh, chok. Dei. Chok, chok. Te nang eson non ne nangthan nangning e ma. Oh, eto nangjuno to kopilo. Nang ningkhang aro chiri alo ma. Chirilo, sita hem atum kroikredet ko. Lang. Ahem atum ma lo do ente. Ahem he. Asopo inut, anke apenan inut. Kroikredet ko latum. Oh no! Tangte, ahem interview kipi adim ta kelelo ke. Der, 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 der lo. Oh, sir. Oh. Bang longji ma? Oh, bang. Oh, bang. Dak ya, ini ta. To, aphrangsi nang menang introduce ta. Oh, neli men ke Waisong Tuti. Oh, te non ke kopi dong klembom ne? Klemkle sir, ajat ta lapusi churongsi do panahor lo. Te non ke ko-an angdeng dong charli bom ne? Matric an ke kundun lo sir. Oh. Te pini abang ke interview nangpidun pu jalo ke dei. Oh, kalang sir. Te nangliphan eson sonni a-question arjupo. Lale nangkhai long theklo pute. Nangli laso koni kelongji akha dolo. To sir, nang sir. Nangching koni nang den de ha. nangkarjuji question ke lapu henlo. Who is the father of our nation? Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi. Kalang veklo ma? Kalanglo sir. Ante next question abang ke lahenlo. When do we get independence? 15 August 1947, sir. Kalang veklo he? Kalanglo sir. Kalanglo ni? Sure lo? Sure lo sir, 1947. Next question nangkarjuji ke lapu henlo. Do you believe that our earth is round? People used to say, but I don't think so. Lahadi, nang ke mane kali kalang dak pudun thekthedetlo lahai. Lasonlo sir, bang atum ke kipu ke pirthe ke bonglongdir pen. Tani ahok tinte sir. To, choklo. Te neli interview ke kosonlo sir? To lake mo si chinipo result si. Oi to sir. Athe non lake result pi pithe mati di. Kaprek kaprek aphan ta en lang mati. Lasi mo result chonghong iding he. To ante nangli ke dam-ik mepo. Kaprek kaprek. Tanglo. Tang chilo ko neke. Chilo nangkarju. Nangkarju ta interview asa nangkarju ke he. Nephan ke Who is the father of our nation pusi nangkarju. Ke answer ke lake, kethak juni ke Mahatma Gandhi. Ke independence, when do we get independence pusi nangkarju. Ke la answer abang ke 15 August 1947. Ke ekta nangkarjudun abang ke, do you believe that earth is round? Nangkarju. Ke ne dak thakdun ha answer abang ke, people used to say, but I don't think so, pusi thakdunlo. Choklo pusi pu he. Lasi ta ne nang sir nangkarju an ke hedi, nangphan nangthan bak. Nang ta laso ateng ne ekdom dino. Dei. Lason thakdunpo. Oh, lason le thakdunlo. Neke choklo bang. Dira. Oke dei, ne kadam hula. Oh, to. Ne dak nanghongpo dei. Oh. Dak ya, ini ta. Nang ke student ke. Oh, jadi, de, kecharli ke angdeng ke ko-an ta le? Ke angdeng angdeng. Kalang. Oh, de, nangliphan son son ni question arjui, lasi laso question nangthak. No, nangthak-et pute nangli unpo. Oh. Son son ni question arjuponpo, la nangthak dei. Nangliphan nangkarjuponji ke lapu henlo. Who invented bicycle? Mahatma Gandhi. Oh, no! Kalang veklo he. Oh, kalang masa. Oh, to. Ani angkha lo kadi, chokpo kadi. Oh, to, ante next question arjupo dei. Oh, to, sir. Who invented aeroplane? 15 August 1947. Ahok le? Ahok, sir. Oh, kalang athek ti kadi. Oh. To, choklo. Ante kaprek question arjupo dei. Animate. People used to say, but I don't think so. Oh, ko, nang interview nangpidun. Ekdom correct amonit si ne longloklo, nang longvekpo. Kalang, sir. Nang ke porhi-o abang di? Porhi-o. Hello, matric ke pass dan le ko nang. Nang planning ke disi ne pidunlo, sir. Nang nangning chethekthek lo di. Oh, chethekthek lo, sir. To, longpo ante, mo result chonghong di. Oh, ito, sir. Hello. Tini panglo iklang, sir. Oh, ito, ito. To, dei, dei. Result chonghong ding o dei. Oi, to sir. Interview ke-enlong pu. Theklong ne, theklong nok chetong ne, chetong nok monit atum ta. To kethek, kethekthe atum ta vang. Oh. To ajat pen namo, result si alam nam chinipo. Oh, bra. Oh, koson lo interview kan ke? Ba nang ne than aling than elo ne than. Oh, kom yang cholo tu, tu, tu. Interview ke unlo pu ma te sir nangthan ke? Unlo than. Oh, itum ke te peon ala akam kelonglo ko. Dah, dah. Pini ke party chonai bon te ho.